bwe wadu nara pokelatia asoso so batukoga motuba muthoburke taksola tigna huba khemiwe Mutraw news nilo witazu khodogna borke Woni hana lai paklik yon pokode tiniyai taksola ipapladan timiwe yeto topu dadu kso Khoplola biatu masola henilo hu athola Mutraw kori tikiya kwa wurpa atahutage athowedo taduketho KNLA kyondokluida tupletimudo tikiya suta pholatba koni de khakhanila Khoplola biatu masola thoine suwe da sudak modpu I henilo hu athoweda phoko tabatga khalota ketho KNLA kyondokluida tupletimudo koni de la Mutraw kori tikiya hokwobu talako to de do kosa ko bide pu oeda koni denilo do dalanya I la October kishidato kito kishidani dulola la October kishiato ta khalota kethoweda la biotido KNLA tikiya sutophola duridpa oeda khela tichi deblo aphoko biotidugba tiweda khuiga badoeda khiga do atole hagoweda tokhonilo mimila KNLA Tikiya dagba tabadobati toba we banilo Sathala biotu masoro thaine suweda sodak mawe loki ada thodu deployeda kuludu tibokobo detpa athoda la talako to de do kosa kobide pune tatinya baoda taku sada la hokodo planilo tiniyai takso miweda poilo mo padok nada poko ade goba Mutraw bone mi ta sewa leki tanilo w